Festivál Ekulturis nu'udar festivál inovadora ne'ebé kombina asuntu prinsipál tolu, mak hanesan ambiente, kultura no turizmu. Ekulturis nu'udar plataforma foun ba joven sira atu aprende partilla hanoin kona-ba ekolojia ka edukasaun ambientál, promove konseitu turizmu liuhusi espasu públiku sira no promove talentu foin-sa'e sira-nian. Iha loron 21 to'o loron 23 fulan Novembru tinan ne'e, joven kreativu sira realiza atividade kona-ba Festivál Ekulturis iha Jardín Ponte Habibie Bidau durante loron tolu. Objetivu husi Festivál Ekulturis ne'e mak hanesan kuidadu ita rain, hakbiit ita-nia futuru. Hanesan mós ho lema ba atividade Festivál Ekulturis ne'e. Objetivu espesífiku husi ekolojia ka edukasaun ambientál mak hanesan aumenta konsiénsia públiku nian liuhusi limpeza no protesaun ambiente iha espasu públiku antes no durante eventu. Objetivu husi kultura nian mak hanesan fó oportunidade ba joven sira atu joven sira bele hatudu sira-nia kreatividade iha parte artístika, artezanatu, gastronomia no ikusliu. Objetivu husi turizmu nian mak hanesan promove turizmu lokál ba vizitante sira, promove inisiativa joven no empreendedór foun ba públiku. Iha atividade Festivál Ekulturis ne'e, prenxe mós ho programa oioin, hanesan mobiliza voluntáriu sira atu fó hanorin kona-ba ekolojia no jestaun lixu, formasaun prátika kona-ba inovasaun, lideransa, indústria kriativa no turizmu sustentável, espozisaun produtu kulturál, artezanatu no turizmu komunitáriu, gastronomia, fó espasu ba joven empreendedór sira atu oferese hahán no bebidas ho sabór lokál, no mós live múzika. Objetivu prinsipál husi Festivál Ekulturis 2025 mak haree husi nia naran Ekulturis ne'e kombina entre palavra-xave tolu, ekolojia, ne'e halai liu ba ambientál, kultura no turizmu. Nia objetivu prinsipál ne'e mak hanesan nu'udar plataforma únika ida ne'ebé mak kombina konseitu tolu ida-ne'e atu bele fó oportunidade ba joven sira ne'ebé mak iha kriatividade, tantu iha parte kulturál nian, balu ne'ebé mak joven empreendedór sira ne'ebé mak halo sira-nia negósiu, oferese sira-nia kriatividade iha setór turizmu no mós ambientál nian. Entaun, iha ne'e iha atividade prinsipál sira ne'ebé mak ita halo hanesan iha feira, iha mós workshop ho temátiku ne'ebé mak liga ba kultura, liga ba turizmu, liga ba ambiente. Entaun, iha atividade sira seluk, atividade sira ne'ebé mak prinsipál ne'e, inklui mós, iha mós animasaun konsertu husi banda lokál sira. Iha mós feira, feira ne'e iha liuliu barak liu mak mai husi kona-ba produtu gastronomia nian, hahán sira. Entaun atividade prinsipál sira mak liga ba feira, iha workshop, no mós iha limpeza públika, ne'ebé mak ami halo iha resintu festivál nian, Ponte BJ Habibie. Ida-ne'e ba edisaun dahuluk. Ami hanoin hanesan ami koko la'o ho ida-ne'e para bele estuda ninia progresu, dezafiu sira. I ami iha planu, ami iha kompromisu hanoin katak ami sei aprezenta rezultadu di'ak ba Ministériu Turizmu Ambiente para haree ida-ne'e posibilidade ba tinan-tinan bele sai programa anuál, nune'e bele loke espasu di'ak ba Festivál Ekulturis ne'e bele kontinua kada tinan-tinan, para além de Dili, ita haree posibilidade bele espande mós ba munisípiu, nune'e bele loke mós oportunidade ba joven sira seluk. Liuhusi atividade Festivál Ekulturis ne'e fó oportunidade ba joven sira liuhusi halo rekrutamentu ba joven sira ne'ebé mak iha inisiativa hodi bele voluntáriu iha eventu Festivál Ekulturis ne'e to'o remata, atu nune'e sira bele aprende hamutuk no fahe esperiénsia ne'ebé mak sira iha ba malu hodi bele sai joven ne'ebé mak iha kriativu no talentu. Yang katak benefísiu ne'ebé maka husi festivál ne'e oferese mak ami hanoin primeiru ba liu hanesan públiku alvu mak ba liu joven sira. hanesan ami-nia konseitu ba festivál ida-ne'e, ami loke oportunidade liuliu, ami oferese liuhusi, ami halo rekrutamentu ba joven voluntáriu sira. Hahú kedas iha inísiu festivál ne'e, bainhira ami hanoin katak atu halo festivál ne'e, bolu Festivál Bailoro. Entaun, ami tanba baibain iha tempu bailoro ne'e, hanesan rai manas, entaun ami hanoin katak presiza atividade ruma ne'ebé mak hanesan bele loke ba públiku ne'e, ema bele sente enjoy, liuliu ba liga ba turizmu, tanba ita haree katak ita-nia espasu turístiku sira ne'ebé mak iha Dili laran, inklui mós iha fatin seluk ne'e, barak loos, liuliu hanesan Jardín Ponte Habibie, inklui mós iha fatin seluk ne'ebé mak governu konstrui tiha ona. Maibé ita labele haree em termos vizuál, ita haree furak de'it, maibé tenke preenxe atividade balun ne'ebé mak bele halo moris liután. Entaun ita hanoin katak se atu halo atividade sira-ne'e, ita tenke mantein nafatin atividade sira hanesan ambiente tenke moos, tanba ne'e mak ami halo rekrutamentu ba joven voluntáriu sira atu bele promove sira-nia talentu, hanesan vantajen ne'e ba sira, oinsá bele organiza hamutuk, nune'e sira bele aprende tanba sira bainhira sira tama iha komisaun ida-ne'e, sira ida-idak hili sira-nia seksaun, balu hili parte lojístika, administrasaun, balu mós iha marketing, iha mós parte protokolu, programasaun. Ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé mak fó ba juventude sira, sira balu ne'ebé mak iha tiha ona esperiénsia, bele mai fahe hamutuk, sira ne'ebé mak seidauk, bele mai aproveita atu aprende liután, ami organiza hamutuk. Entaun, ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida atu servisu hamutuk ho komisaun organizadora atu bele hanesan oferese vantajen, benefísiu ba joven sira. Ami-nia mensajen hakarak hato'o ba governu, primeiru, em nome komisaun organizadora, ami hakarak hato'o agradese wa'in ba nonu governu konstitusionál, liuliu ba Ministériu Turizmu Ambiente ne'ebé mak sai hanesan ami-nia sponsor, no mós ba parseiru sira hotu, ba parte governu, ami-nia rekomendasaun mak ami hanoin katak joven kriativu barak, dala ruma tanba iha, em termos, sira iha ideia, maibé dala ruma sira falta iha buat ruma em termos de administrativu, mak dala ruma sira la iha. Entaun, ami hanoin katak governu presiza kria nafatin kondisaun, loke oportunidade, liuliu ba hanesan, karik bele, iha Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé mak koloka, tenke koloka mós ba parte ida setór kulturál ka, iha atu promove joven sira-nia talentu. Ami hanoin katak joven kriativu sira iha ideia barak, maibé se ita la iha inisiativa, apoiu sira ne'ebé mak dedika ba sira, hanoin sira hanesan la konsege aproveita sira-nia talentu. Entaun, bainhira sira iha talentu, ne'e katak rekursu di'ak nasaun nian. Entaun, tenke presiza apoiu sira ne'ebé mak bele fasilita sira atu bele utiliza sira-nia talentu ne'e, la'ós hanesan hobby de'it, maibé bele sai mós hanesan profisaun ida atu bele kontribui ba dezenvolvimentu. Ba joven, ha'u-nia maluk joven sira Timor-Leste, ha'u hanoin katak dala barak ita dehan katak hanesan governu la tau matan, maibé hanesan ami hakarak fó motivasaun ba kolega sira katak husi esperiénsia ne'ebé mak ami halo, ami hanoin katak governu sempre fasilita. Hanesan ita hanesan joven, ita mak tenke iha badinas tenke bá dere odamatan katak governu, ministériu ida-ne'e, ami iha programa ida hanesan ne'e, ami hakarak halo atividade ida hanesan ne'e, ami presiza apoiu parte finansiamentu, parte rekursu materiais, atu bele suporta, nune'e bele kontribui ba ita boot sira-nia planu anuál ne'ebé mak iha tiha ona. Entaun, ami hanoin katak ida-ne'e hanesan esperiénsia di'ak ida ami hakarak fahe, ha'u hanoin katak importante mak bainhira ita iha ideia di'ak, ita tenke la'o sai atu bá husu informasaun, tanba buat hotu ne'e bele akontese bainhira ita badinas atu buka informasaun. Festivál Ecoturismo kontribuisaun simples ne'ebé importante ba dezenvolvimentu sosiál, kultura no ekolojia iha Timor-Leste. Tanba liuhusi Festivál Ecoturismo ne'e bele promove turizmu, valoriza ita-nia kultura no kuidadu ita-nia ambiente.